Ntuku ya narua nombite kwithirwa akiongera lori ingi injeru ya kuthurania ruko ndene ya kaunti ya Meru. Akiaria, netete na mbere na kwithirwa akiuria akari ba Meru nandi kwithirwa bagiikia ruko antu aria kubatere, nikenda ruko ruru rumba kwithirwa rukiuthuranua na gwita gutewa, gutigira riera rietu ni ritheru. No mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi ari nacio tariria. Gavana wa Meru Mutuma M'Ethingia narua naruguritie wongereku bwa lori ya kuthurania mate aja kauntine ya Meru. Kiri itagara ria kwethia Meru City aria ombite kwongera ngari ijiri cia kwoja mate ndene ya mieri 9 kiri utongeria bwawe. Kwa miezi 9 ambayo nimekuwa katika ofisi ya gavana, tumenunua trucks mbili za garbage hapa kaunti ya Meru, na hiyo juhudi tutazidi kuifanya zaidi. Mutuma akiaria narombete abiashara Meru kugwatana na kiri kwagirithia utheru nikenda kuumbithia Meru gukurukia itagara ria kwa city. Safari ya kufanya Meru City iwe ni safari ambayo ni realizable. Part of the things that we are supposed to do to ensure that we achieve that dream ni kufanya Meru iwe safi. Na njia za kuifanya Meru safi ni watu wa Meru kwanza tukubaliane kwa pamoja, wafanyabiashara wa Meru, watu ambao wanatembea hapa Meru, all the players in this city, tukubaliane ya kwamba Meru lazima iwe the next city, just like His Excellency the President pronounced himself, I think for the sixth time tangu aanze kusupport our dream ya kufanya Meru iwe city. Alisema jana, I think jana alisema mara mbili. Njia ambazo mnaona siku ya leo tukifanya za kuleta garbage trucks ni mojawapo ya juhudi ama jitihada tunafanya kama serikali kuhakikisha ya kwamba usafi unaimarishwa katika mji wetu wa Meru. Zile juhudi ambazo tunafanya ni kujaribu kupeleka Meru kwa hiyo state ndio ikue a city status. Na sasa President alifanya declaration jana na akasema anatumaini ya kuwa Meru County ndio itakuwa na the next city. Kwa hivyo nawahimiza watu wetu wa Meru, tafadhali mkitupa takataka, hata kama tuko na collection services, tutupe takataka in a responsible way. Vile Mheshimiwa Rahima amesema, tusitupe takataka chini. Wewe kuja na bagi lako ambalo liko na takataka, uweke pale ambapo inapaswa iwe. Tukipata city status, kuna so many advantages ambazo gavana wetu ataweza kuongelea, ambazo zitatusaidia kupeana services kwa watu wetu. Ni untu nawe mubunge Rahim Daud arombete thirikari kwongera matangi ja biashara gwikira mati jao. Ni muhimu, wakati zamani tulikuwa council, tulikuwa na kila biashara lazima ikuwe na dustbin. Lakini siku hizi ukipita, nikiwa naenda kazini pale White Star ama nikienda town, naona watu wanakuja, wanamwaga, wanaenda na gunia yao, wanarudi naye, wanamwaga kwa barabara, mpaka inakuwa hata nyingi, hata wale magari haziwezi kubeba hiyo yote wakati moja, na ni asubuhi watu wanamwaga. So, Bwana Governor na Chief Officer, ingekuwa mzuri kama itawezekana, we reintroduce dustbins, ndio kila mtu akiwa na biashara aweze kuweka dustbin. Untu buinyiritue anene ni abithaa munene rwang'ine rwa ruuji Mutuma Kang'ote. Ndaromba ndene ya Meru County, abiachara betu na antu baria bonthe ba generate mate kana waste in the various businesses, bombe kwithira betu disposaira mate na ara kwi designated. Kwina designated areas in every market, in every town, in every municipality, na ara tubati gwika mate yetu, nikenda garbage truck cietu nacio ciumba kwiya, Chia chayukia chiitagwe kureta dump site. Ndene ya Meru County twina dump site ijili na cii sawasawa, they are well maintained. Twina dump site iri Mwithune au, na kwina dump site ii Murera nara, cionthe cii sawasawa, na ino tuthuranagia ruko rwetu rwa Meru yonthe tugaikia. So, bira mmea kuromba antu betu ba Meru batwikaire ruko ruria rwagirite. Nkiripotera Meru TV kuuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi.